takuk tuijilang teberma bini mokol nugyani bagui mokol operation khlainani bagui joto thayeno obaike chubachu khlaimani lukorokni chubachu nangui tongkha joto lukorok sinai nuknai rok bono chuba baikeba samani obahani bini mokol operation khlainani bagui phatar hasteo talangnani nangui tongkha rangri krini bagui bini chubachu nangui tongkha tamo kok saka khnai naidi Fulan khulungka chini takuk tijlangni bagui jeung bini mokol operation khlainani bagui jeung bini bagui yang uyang unglaimani jeung rang kisisa joto lukrokni thani help samlaimani jeung tini khumulungo kisisa nailaikhya tarpore jeung yango jompui jola chini blog rogo kisa phailaikya ke jeung obono last tinini chini je khanglaimani takuk tijlangni bagui जोंबो कस्तong suka satung giring-giring ge satung belaikene keprap dipur kiring-kiring tabu time ngi tongo araita ni obar ngi tongo tinta tamnai tongkha haifano lukrok khagnang rok norok takuk tijlang ni bagui bini mokol operation khlainani bagui norok subana musungka hangke norok subai manai chini yang scheme tolawo bini contact rujak tongnai haikeba o jagono norok subai manai hangke chini oro tabuk chini tongo sini takuk subrotobo kisa kok thaja thani chana opkhari sengjat tijlang jero bagi sing satung jorkin sing rahmat thunga jebin bagi sing bin bagi yang office ro sing jotoma thungka yang bini thungka yang komul am sayo belo blok ang di thungla kya bela khina satung manjo ko sing thungka ngo takuk tijlang jero bagi bono bin mokol treatment khanya bagi sing borong mahal sing bin bagi help ka kaya sing omai satung jero ke lukrok norok je subana ke bat man suba di anung norok ani jipe namar di nai screen no o namar kisa no suba di taya ani phone namar no ri nai lukrok kisa suba di asun kok hamai